Díochaí a chuirde, inniu in seo mé dóibse ceachaí doras oscailt. Anois, ceapan an dorasa gur sé anna chéiste. Níl aon oscailt. Ceapan sé gur rí an daine. Ach, is amadán an dorasa. Ceapan sé gur thurlaid ach nó éici sé muise agus tréis an fís an tú, sib sé ag teacht ba dá an bhas An rud a chaith sib déanam ná cúis géal gofuil armed robbery seo. Ach sula ndíonann sib aon rud. Tá orthu lámhainn a chaitheamh mar sin ní bhfeidh fingerprints aon áis. A churas, tá sé siúil oscailt anois. Agus anois is féidir an doras oscailt.